Yoo, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la. Bii sibiti luŋ baa la, ɲiŋ karoo tili 23 la, meŋ keta October karoo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be a fo la ali ye ɲaadii, ali be kayira to, moo wo moo be daa wo daa, Gambiya bankoo kaŋ wo, Gambiya bankoo ye banta la, moo wo moo naata, ite mu Gambiya diŋo le ti, wo be siiriŋ Gambiya bankoo kaŋ. M be a fo la ali bee ye ko, ali be ɲaadii, ali la wuraaroo be ɲaadii, ali la suutoo be ɲaadii, ali ye ali la tilibuloo tambindi kuu. Niŋ meŋ taa be soneyaariŋ, Ala maa wo ke la ɲaato taa kuu ti, niŋ meŋ be koleyaa kono jee to, Ala maa wo wuli la i kaŋ. Wo kamma la m baadiŋolu, ka ali kontoŋ baake bii tiloo la, meŋ be ko na bankoo, meŋ m bee ŋa a kanu, m bee ŋa kayiroo, m bee ŋa wo le ŋaniya jee to. Bari hani a tara ŋa difference soto politikoo kono ɲaa wo ɲaa, bari m bee ŋa kayiroo la ŋaniya na bankoo kaŋ. A be ke la muŋ ne ti doroŋ, m be a fo la ko moolu la keebaaroolu niŋ i naata bankoo la karoo la, doolu ye bankoo la karoo, i lafita kayiroo la jee, bari wo kayiroo i ye a ŋaniya i faŋo kuŋo dammaa le. Doolu, wolu ye kayiroo meŋ ŋaniya bankoo ye, i ye a ŋaniya bankudiŋo bee le tuu. Na jeeriɲaalu fatata wo ɲaama, aniŋ fanaŋ na kuwolu taamandiɲaa fanaŋ fatata wo le ɲaama. So, muŋ ne mu bankudiŋ kendoo ti? Bankudiŋ kendoo meŋ a ye kuu kendoo ŋaniya a faŋo ye, a ŋaniya a la bankoo ye, sako a bankudiŋolu faŋo. Wo le mu bankudiŋ kendoo ti. Niŋ i naata i be bankudiŋ kendoo ɲiŋ ne ka meŋ na good citizen or patriotism. Moo wo moo maŋ wo patriotism, ka a je ko wo te mu bankudiŋo le ti, i ye bankudiŋolu bee ke kiliŋo ti, i ye bankudiŋolu kanu, ite buka wo keloo ke noo bankoo ye puru ka a je ko patriotism i si wo soto noo i la wuluu bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ hadamadiŋo faŋo la jikoo le wo saabu. Hadamadiŋo meŋ a maŋ jika kendoo soto puru ka wo kuu siifaalu taa, ka wolu miira noo, ka wolu sotondi noo, a ka koleyaa i bulu le. Wo kamma la, niŋ i naata kuwolu la, niŋ i be ɲaatonkoo tomboŋ na, ɲaatonkoo tomboŋ meŋ a ye ɲiŋ moral soto, meŋ be ko, ate niŋ i ye a ke jamaa la palaasoo to, jamaa la palaasoo ɲiŋ a be a handle la ɲaadii equality. Aniŋ fanaŋ a be a handle la ɲaadii ko bankudiŋolu ye responsibility le dii a la, i maŋ a fo a ye ko ɲiŋ mu i taa le ti. I ye dookuwo le dii a la, task. Ɲiŋ task meŋ a ɲanta ka a ke puru jumaalu ye, bankudiŋolu mennu ye a dii a la, bankudiŋolu ka i la kodoo meŋ kafu ɲoo ma, i ye authority dii a la, ate le be ke la moo ti, meŋ be ke la last person ti, meŋ a buka a la decisionoo kuntu la kodoo ɲiŋ na kuwo to. Niŋ i naata projectolu la, puru developmentolu, all areas. Ate le mu chief executive ti bankoo kaŋ. Ate le mu kuwo bee labaŋo ti niŋ i naata constitutionoo, puru ka semboo taamandi, constitutionoo la semboo ka a taamandi. Wo kamma la m baadiŋolu, niŋ m be ɲaatonkoo tomboŋ na, n ɲanta ɲaatonkoo le tomboŋ na meŋ a ye wo conscience soto a kuŋo kono, a te a je la ko nte meŋ diyaata n ɲe m be wo le ke la, wo a kuyaata ali ye wo, a diyaata ali ye wo, ɲiŋ ne be ke la. Wo maarii, wo maŋ ɲaŋ na ke la moo ti meŋ ka a taa ka a tomboŋ puru ka a ke ɲaatonkoo ti. Aniŋ niŋ i naata moral la hani saayiŋ, ɲaatonkoo meŋ niŋ a ye kumoo fo bii saama, a si muru a kaŋ a ye a fo, ko ate le ye a fo, wo a si a bambandi koteke, sinindiŋo a si a bambandi koteke, a te a yelemandi la ɲaa kote la. Wo ɲaatonkoo siifaa niŋ tombondiroo be ke la, a ɲanta ke la wo le ti. Niŋ ali maŋ wo ɲaatonkoo siifaa tomboŋ doroŋ, bankoo la kuwo, ali te niidiyaa soto la jee, Ali te ali la seewoo soto la jee, aniŋ fanaŋ ali la hamoo meŋ ti, ali te a soto la jee. Wo kamma la, m baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaayaata baabaake niŋ i naata tombontoo la puru ɲaatonkoo. Komeŋ m be meŋ fo kaŋ doroŋ, ɲinaŋ mu karte fayi saŋo le ti. Kibiroo be keriŋ bankoo kaŋ, a kuŋ naa kuŋ, politicienolu be janjanniŋ, i be i la agendalu waafi kaŋ Gambiya diŋolu ye. So saayiŋ, a tuta Gambiya diŋolu faŋo le bulu, bari sondomoo, ate le ka kuwo bee tenteŋ jaatoo kono. I ka meŋ je i ɲaa la wo, i ka meŋ mee i tuloo la wo, sondomoo wo le ka a taa ka analyse. Yoo, bari feŋo meŋ ka fo, daa le ka a fo, ŋa a miira tuloo ka a moyi le, meŋ be a fo kaŋ, ɲaa ka wo je le. Bari niŋ i naata in a common sense, sondomoo wo le ka wo taa a ka a tenteŋ. So, niŋ a tenteŋ fo a pareeta, i si naa a je ko a be meŋ muta la, a si wo yitandi i la. Bayiri kuwo kuruŋ niŋ meŋ mu tooɲaa ti, i ka meŋ na realistic, meŋ faŋo mu kuwolu faŋ faŋo ti, wo niŋ i ye wo je i ka wo loŋ ne, aniŋ meŋ maŋ ke kuwolu faŋ faŋo ti, i ka wo fanaŋ loŋ ne. Yoo, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaayaata baake, baadiŋolu, ɲiŋ mu dandalaaroo le ti, aniŋ yaamaroo, n si a kata this time around. N kana hesitate ɲiŋ kumakaŋo puru ka a repeat, ka a reiterate anytime. Niŋ n naata platformolu to, niŋ n naata podiumolu to, rallylu to, meetingolu to, even up to the extent kulli dulaalu, i ye a je le. Naata kuu le meŋ a maŋ ke sunu kuu ti, wo siifaalu teŋ, wo a maŋ ke sali waati ti. Even sali waatoo, alimaamoolu si bankudiŋolu, niŋ a be a la sermon ke kaŋ, a si bankudiŋolu yaamari noo puru muŋ na, n si loo tooɲaa kaŋ, n si taamandiroo ke kuwolu la komeŋ meŋ niŋ tooɲaa bi taa, n kana naa naafikiyaa duŋ kuwolu kono, n kana haasidiyaa duŋ kuwolu kono, n kana ke moo jenkeriŋolu ti taamandiroo la kuwolu kono, bankoo la kuwo to meŋ bankudiŋolu ye i taa, i laata i la, i ye meŋ duu i bulu, i ka a fo meŋ na, i ye trust meŋ na. Bankudiŋolu ye entrust meŋ na, na trust i ye a muta, i ye a handle. Bankudiŋolu lafita meŋ na, i ye wo taa, i ye wo ke. I kana i faŋo la self interest jiibee. Ite ɲanta ke la muŋ ne ti, selfless. Just forget about yourself. Because the moment i ye moolu maakoyi doroŋ, i ye bankoo dadaa doroŋ, ite faŋo le be naa, i la wo profitoo faŋo le be naa wo jeŋ na. Kuu jamaa la karoo la de. Duniyaa jaŋ, hadamadiŋolu be jayoo meŋ ke la i la. Laakira wo ye siyaa bee ti, niŋ i ye a ke a ɲaama. Ka mara bankoo la, aniŋ ka mara jamaa la feŋo la, i ye a ke a ɲaama. Wo jamaa la wo feŋo, wo jamaa naata naa munafaŋo soto jee meŋ a keta dahaa ti, a keta baluwo ti, baluuɲaa ɲimmaa, a keta i la baluwo falindaŋo ti. Ite ye a miira wo faŋo nte baraajiyo ti baŋ? Hani moo maŋ wo fo moo ye, wo mu baraajoo le ti. Bari, niŋ i ye a je n ka a fo beteyaa, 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 niŋ i beteyaata, wo beteyaa ɲiŋ i ka tonoo soto muŋ ne la, i ka i joo a la le. So, dookuwo fanaŋ tonoo le be jee meŋ a siyaata baake. A si ite faŋo la baluuɲaa faliŋ, dookuwo ɲiŋ. Niŋ a bota wo to, i si kodoo soto jee. Niŋ a bota wo to, i si laakiroo soto jee. Duniyaa nte wo fo la. Bari niŋ i be ɲaatonkayaa la, buuɲaa le be i kaŋ, horomoo le be i kaŋ, moolu ye i la semboo sika i ye a dii i la, moolu ye i la horomoo sika i ye a dii i la, moolu ye i la darajoo meŋ be i bulu, moolu ye a sika i ye a dii i la. Bari niŋ moolu maŋ ɲiŋ horomoolu niŋ ɲiŋ buuɲaalu sika i ye a dii i la, i te daraja la. Bari niŋ i ye a moyi darajoo be ke la, moolu le ye i ɲaa tiliŋ i la. Niŋ moolu maŋ i ɲaa tiliŋ i la, i te daraja la. Niŋ i ye a moyi kaari darajata, hadamadiŋolu wo lelu be i kooma, mennu be i kooma, wo lelu ye i darajandi. So, niŋ i ye wo loŋ, ŋa a miira wo darajoo ɲiŋ a sotota ɲaameŋ, dayiloo meŋ kaŋ, i ɲanta ka wo taa, ka wo timmandi. Niŋ m be diyaamu la moolu ye mennu, itolu le ye wo makaamoo sii m ma, ŋa diyaamu i ye aniŋ hakkiloo la, ŋa i kaŋo ŋaɲaa, n kana a ke kamfaa kono, n kana a ke semboo kono, n kana naa a ke jusuboo kono, Ŋa a ke muŋ kono, hadamadiŋyaa, humanity, hadamadiŋo, komeŋ niŋ i be diyaamu la i ɲoŋ hadamadiŋo ye, i si diyaamu a ye koo ko diyaamu hadamadiŋolu la, i buka tara diyaamu kaŋ daafeŋo la meŋ a buka i la kumakaŋo moyi, bari i ka meŋ wuuri, a ka wo le moyi, i kana diyaamu wo ɲaama. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaayaata baake. Diyaamoo niŋ i be a la, mandarakoo le be jee meŋ i ɲanta maa la ɲaameŋ, wo ka credit dii la diyaamoo la, a ka a tinna moolu ka sii noo i ye i lamoyi, i ka i muɲa noo la. Niŋ wo mandarakoo i maŋ wo soto la diyaamoo kono doroŋ, moolu buka naa patience soto i ye, i buka naa sawari noo ka ite lamoyi. Either i mu even just low class, ite mu low class le ti, or upper class, but kuwo kuruŋ niŋ i ye a ke buuɲaa aniŋ tenkuŋo kono, aniŋ ka calm, ka a je ko i be maaɲaa le ke la meŋ a te naa moolu discourage le ite faŋo la karoo. A ka valoro, wo ka muŋ ne ke, a ka valid, a ka wo le add ite faŋo la kuwo kaŋ. So, kuu meŋ be wo ɲaama, m baadiŋolu, m be meŋ kono, kacaa mu meŋ ti doroŋ, wo le mu political discussion o to jaŋ, na studio to jaŋ, Alaji Radio. Bari sibiti wo sibiti, niŋ ŋa waatoo soto, ŋa naa, hani a be ke la 30 minutes ti, ŋa naa ŋa diyaamu Gambia diŋolu ye, na opinion meŋ ti, na jeeroo meŋ ti, na experience meŋ ti, ŋa meŋ witness duniyaa kono, n fanaŋ ŋa meŋ domo duniyaa kono, aniŋ m bi naa meŋ domo la, i si naa je ko ŋa meŋ domo, ŋa meŋ experience na duniyaa kono, n si naa ŋa wo taa, ŋa check and balance, ŋa jiibee meŋ beteyaata, meŋ ka moolu la kuwolu samba ɲaato, meŋ ka difference samba naŋ hadamadiŋolu la kuwo to. Bari bankoo niŋ i ye wo faliŋ doroŋ, in a better way. Komeŋ i ye a ke dinkiraa ti, dinkiraa meŋ a naata ke conducive, niŋ i naata all the areas meŋ hadamadiŋolu ka i munafaŋ a la bankoo kaŋ. Niŋ i naata ite wo establishmentoolu, i ye wolu samba naŋ, i ye wolu taa, i ye establish bankoo kaŋ in a development wise. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ite hadamadiŋolu la taraɲaa i ye wo le faliŋ. The moment hadamadiŋolu la taraɲaa i ye wo faliŋ doroŋ, you have done a great job. Wo kamma la, moo wo moo niŋ ŋa a je ko is going to be a person meŋ before a be a la interesto ɲiŋ, a be wo le ke la put into forward, then a ye naa national interest o bula naa noo kaŋ. Wo maarii, let us forget about whether he or she who is seeking for that high position, meŋ mu na president palaasoo ɲiŋ ti. Ŋa a je moolu to le, n fanaŋ, meŋ ŋa meŋ experience, meŋ tambita wo ɲaama. So, wo mu kuu le ti, is a lesson to us. Ka a je ko, moolu mennu, niŋ naata tentendiroo la, ka i balance, those who are capable just puru ka na bankoo la affairs o, na bankoo la business o si a handle noo a ɲaama with equality. So, niŋ wo moo siifaalu, niŋ ŋa wolu tenteŋ na moolu kono, ɲaatonkoolu mennu be ɲaatonkayaa ɲini kaŋ, I think, niŋ i ka a taa muna la history, wo maarii ɲolu la history, i ka wo le taa to put that into place, i ye a taa, i ye a jiibee. You check it and you balance it. I bi naa a loŋ na wo le to ko fatoo aniŋ kesoo, i be i bo la daameŋ ɲoo to. Because always fatoo a ye nafaa soto, bari kesoo wo le nafaa warata. Bari fatoo ɲiŋ ate le ka kesoo cover inside. Janniŋ i be a je la, bari niŋ i ye a teyi doroŋ, i kana ate fatoo, i ka a ke kuu doolu ti meŋ a be i nafaa, bari kesoo, i la nafaa ka diki wo le kaŋ baake. Ɲaatonkayaa be wo le ɲaama. Muŋ ne, wo le ye karte fawo samba naŋ. Bari m be politikoo le kono, saayiŋ kesoolu be fatoolu le kono, m be temboo meŋ to. So, luŋ meŋ m be fatoolu woto la ŋa kesoolu bondi i kono, wo be ke la karte fayi luŋo le ti, kartoo fayi la meŋ luŋ meŋ, kesoo be bondi la a kono, wo kesoo ɲiŋ, wo le be ke la winner ti. Bari a maabori ne foloo. A be jurumiŋ ɲoo kaŋ, i be kesoo ɲiŋ kono. Niŋ kesoolu wotota luŋ meŋ, wolu ne mu kesoolu mennu wotota, i keta jumaalu ti, wo le be ke la ɲaatonkoo ti. Yoo, n baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti a kummaayaata baake, ɲinaŋ mu n na fourth presidential election o ti meŋ, n si a fo ka presidentoo sindi, president republic, kabiriŋ Gambia ye a faŋ soto. Jawara, Yahya Jammeh, Adama Barrow, and the next one waiting. Ala wo le ye a loŋ who is going to be. But hope be moolu la kuwolu to le, jikoo ka tara kuwolu to le. Through the indication o, moolu ka prediction o ke le, who is going to win. But i ko man propose, God dispose. So Ala, ite ka i la kuwolu katoolu ke le, i ye i la kuwolu ke, Ala ye naa a bee janjandi i bulu, because a je ko maybe it is not good. So ate lafita a la ɲaameŋ, a ka a ke wo le ɲaama, bari ite ka i la katoo ke le, bari Ala, ate le ka naa a la dadaaroo ɲiŋ ke. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Wo kamma la n baadiŋolu, this time around, n kana mistake, n kana mistake niŋ n naata, karte fawo ɲiŋ, n ɲanta ka meŋ tomboŋ. Ŋa a kata, ŋa a kata, this time around, ka a repeat anytime, n siita daa wo daa, n be kacaa la daa wo daa, ŋa ɲoo kaŋo ɲaa, ŋa ɲoo yaamari ko ka a je ko, n na bankoo, n ɲanta ka a londi siloo kaŋ, siloo meŋ a beteyaata, aniŋ fanaŋ n si a londi siloo kaŋ meŋ a siloo be tiliŋ na, a be tariyaa la, i ka a fo meŋ na fast track development. N si wo achieve noo n na bankoo kaŋ, komeŋ i ka meŋ fo doroŋ, in this 21 century, moolu be bori kaŋ, alitolu be ŋunuma kaŋ, wo is a disaster. Duniyaa tambita wo le la. Hani i be yofu yofu la, wo ka fisiyaa faŋ, i si tara moolu noo kaŋ, i te i daŋ na baake. Bari niŋ ite ka ŋunuma, mennu be bori kaŋ, n maŋ a miira ite be wolu soto la de. Wo niŋ i si tembe noo ɲaameŋ faŋ. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, ɲinaŋ ŋa a kata, ŋa moolu tomboŋ, moolu mennu ye composition o soto niŋ i naata, good leadership, i si a taa noo, i ye a taamandi noo bankoo kaŋ, competent personnel. Competent personnel, partiyolu meŋ ye wo combination o soto, aniŋ i la agenda which will suit the nation. Our things we are yearning for in future. That is, developmental wise, if, in terms of all aspect of development in our country. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, a ɲanta ke la le. Mansa wo mansa naata, you have to do your quota. And moolu ye meŋ fo i ye, i ɲanta ka wo le ke. Don't do little and take more. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke bankoo la karoo la, i ɲanta ka wo stop. When you assume the power, you start building yourself. Ŋa wo je moo wo moo la karoo la, wo maŋ ɲaŋ na, niŋ a la taamoo baŋ puru ka naa koteke, ka taamu kote dii a la. Wo maarii maŋ a deserve. First of all, niŋ moolu ye ite taa, the first day in your office, ite ɲanta projectolu, i ɲanta wo le dati la bankoo kaŋ. Not i la home village, ka taa woto dadaa, komeŋ ɲiŋ president fuloolu meŋ tambita teŋ. Yaya Jammeh, a ye wo le ke. A la saatewo, a fara fula ti. A wuluuta saatewo meŋ to. Ate be maafaŋo meŋ na, a ye wo ke tubaabu kundaa ti. M bee le ŋa wo je. Mansonoolu le loota jee, buŋo meŋ loota jee, i buka kalaŋo loŋ, mangasinoolu, anything, kuraŋo. Yaya Jammeh, ntolu la saatewo to, jeneretoo meŋ be jee to, a ye a bondi jee le, a sika a samba a la saatewo to. Jeneretoo kuta, kuta, kutoo. I ɲanta ka wo ke baŋ? Adama Barrow naata. A bi naa power to waatoo meŋ na, i la koridaa kono, block buŋo te jee meŋ complete. M bee le ŋa wo je. The day i naata a baamaa interview, kabiriŋ a kaɲeeta waatoo meŋ na, i be a baamaa interview kaŋ waatoo meŋ na, m bee le ŋa a je, a baamaa be siiriŋ piraŋo meŋ koto. Aniŋ koridaa kono, buŋo meŋ be jee, block buŋo is incompleted. But within year, Mankamang Kunda, ate la area ɲiŋ, a ke tubaabu kundaa ti. Now he start building more and more. A ye mansonoo loo, a be jaamaŋo loo kaŋ, a lafita lopitaanoo fanaŋ loo la jee, police station. So what is the difference? Moolu be jee meŋ, moo jamaalu be siiriŋ saatewo meŋ to, m maŋ a fo ko i maŋ ɲaŋ na ka a soto, bari feŋo ferendiŋ a niŋ a dinkiraa lemu. Jamaa ka beŋ daameŋ, i ka feŋo prioritize wo le to, i si jamaa bee si a soto noo. Bari niŋ i ye a ke dulaa to jamaa buka beŋ daameŋ, that means i ye doolu marginalize le. That means i ye wolu taa le, i ye wolu daa bondi wo feŋo ɲiŋ meŋ moolu ɲanta ke i munafaŋo la. So President siifaalu, niŋ moo woo moo jikoo ke doroŋ, moo maŋ ɲaŋ na ka kartoo fayi wo koteke. Niŋ a be a la even first term le, second term ali kana a dii a la. Sako niŋ a naata five, second term o ɲiŋ kono, a maŋ kuu kata, ka naa muru ka third term o dii a la koteke. Ɲanta wo bula la le. M baadiŋ Gambiyankoolu, bii le ŋa a je, meŋ be keriŋ saayiŋ n na bankoo kaŋ, politikoo, a naafikiyaa meŋ be n na bankoo kaŋ, m bee le ŋa a je. Especially ɲiŋ meŋ wulita teŋ santeŋ, meŋ be ko ɲiŋ President Adama Barrow la ɲiŋ patiyo, i la ɲiŋ alliance o, ɲiŋ alliance o keta meŋ ti ka Gambia diŋolu taa ka i tuloo fadi. Because President Adama Barrow, how can you imagine? Moolu ye moolu mennu kele, moolu ye moolu mennu kele, i ye i bondi, i ye ite sayi wolu noo to, ko i baara kuwolu la, i ye meŋ laa Gambia diŋolu kaŋ, sanji 22. I naa muru, i niŋ mennu ye wo keloo ke, i ye wolu bayi, mennu niyo tiɲaata, mennu la moolu niyo tiɲaata, mennu na kodoolu kasaarata, mennu be siiriŋ banta. Ye, m baadiŋolu, ite bala maŋ faa wo moolu ye faŋ, hani i la dimoo maŋ jaara foloo faŋ, mennu ye wolu laa wolu kaŋ, i naa i sisoo faa wolu la, puru muŋ na doroŋ, for your political gain. Gambia diŋolu, whether that person deserve for another term of presidential mandate. Let us ask ourselves. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, kuŋ kono tantaŋo lem, hakiloo, wo le ka a doŋ. Niŋ a ko kuŋo kono kum, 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 kum. Moo buka a moyi de, ntolu be banteŋ te a moyi la. Bari ite meŋ a be i kuŋo kono, i hakiloo be a moyi la le, i kuŋo ka meŋ doŋ. I hakiloo ka a moyi le, i kuŋo meŋ ka koso a kono, muŋ tantaŋ siifaa lem. So wo kamma la, Adama Barrow la kuwo, wo ye a faŋ clear le, ntolu la political arena ɲiŋ kono, ko he doesn't deserve for another chance. Niŋ meŋ maŋ wo fo Gambia diŋolu ye, i maŋ tooɲaa fo Gambia diŋolu ye, because muŋ ne, how come? Yeah. M maŋ a fo ko APRC nkoolu kana kartoo fayi moo ye, moo maŋ wo fo, but the party, party la structure ko sika ka samba naŋ ka ate la structure ti, because ate fo a be loo la, fo a te loo la, it is in doubt. Nobody knows. Bari hani bii, partiyo maŋ congress ke. Partiyo la executive maŋ tomboŋ. N ka a moyi doroŋ kaari be ɲiŋ place, kaari, because congress maŋ ke. Fo, ŋa a miira IEC ko janniŋ i be executive tomboŋ na, you have to call for an executive meeting or congress. Bari executive ka tomboŋ wo le to congress o. Meŋ a si ke noo, bii congress o si ke noo le, bii annual si ke noo le, i ye a je le. So, bari 2 years a be looriŋ wo le to, a daa be wo le to, sanji 2. Bari i si a ke noo le, niŋ i naata emergency measures la. Komeŋ kuu le naata hataajoo le be a kono, then you can shuffle and then call for another executive in. I ye a je le. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Adama Barrow la partiyo maŋ feŋ ne form wo to foloo, i maŋ feŋ ne ke wo to foloo. Saayiŋ, i ko, i ka a fo Adama Barrow la partiyo, Adama Barrow la partiyo. And he cannot be a president then and a leader of another party. Meŋ maŋ tara maraloo kaŋ, a maŋ ke, he is not, NPP leader is not an incumbent. We cannot call Adama Barrow an incumbent of NPP. No, NPP is not ruling government party. Coalition government wo le be looriŋ. Adama Barrow le ka a taa ti, wo moolu ka a fo daa la, but niŋ i naata into paper, wo meŋ ye ɲiŋ mansakundaa samba naŋ, it was coalition. political parties flock together to bring this system. But saayiŋ i naata wo hijack, aniŋ a la surrounding, moolu mennu aniŋ i be dendiŋ, the inner circle, a ye wolu bee bayi, n si a fo half of it, the important part of it, a ye wo bee bayi, and a ye doolu tu jee meŋ a be manipulate noo la, aniŋ wolu carry on. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, n baadiŋolu, it's very serious, eh? Moo meŋ ye wo ke, a ye muŋ dookuwo, i ko a be dookuwo la, a ye dookuwo meŋ ke, he is obliged to do it. A la responsibility lem, because bankoo ka a joo wolu la. Ntolu niŋ a bula meŋ na reform, a ka ate wo ke noo, ate bi naa development, ate reform ke noo la. Then, woto, sanji 5 meŋ a ɲanta development o ke la, a siita fo sanji 2, 3, a maŋ feŋ ke. Fo sanji 5 jaŋo ɲiŋ kono, only few developments a ye meŋ ke, meŋ si a fo ko they are accomplished. Wo le mu Basse siloolu niŋ biriijoo ɲiŋ. Aniŋ OMVG meŋ i taata inaugurate bii teŋ. N si a fo i taata commission bii, but still, OMVG la wo machine, i la wo fenkoo ɲiŋ, a maŋ sobulaa wo dati foloo. Because still there is a lot of works to do. Because extension olu ɲanta dii la le meŋ be ke la wire ti, meŋ ɲanta ka distribute dulaalu to, ka transformer loo dulaalu to, meŋ be supply o ke la every part of the country. A ɲanta, a supply o ɲiŋ meŋ ntolu ɲanta a soto la ka extend wolu to. But just substation o ɲiŋ ne banta doroŋ, i taata wo le taa, puru muŋ na doroŋ, just a political popularity meŋ a be a ɲini kaŋ, bari we are in the year of election. Just few days, 40 something days around the corner, not even 2 months. We are in October 23rd today. It left how many days? October to end, few days, maybe 1 week. Then another month, add that one. The third one, only for 2, 3 days, fourth one, we are in the election day. So all these things meŋ a be accumulate kaŋ ɲoo kaŋ teŋ, umbrella niŋ ɲiŋ commission olu teŋ, a buka a ke feŋ kaŋ, puru doroŋ ka a yitandi Gambia diŋolu la ko he has done a lot within the 5 years mandate. No. Niŋ a ye dookuwo dati from the day one, yes, people can be satisfied what he has done. People can appreciate him much, even though we are not going to vote for him, but we can appreciate what he has done. He has tried for the nation during the 5 years tenure ɲiŋ. But wo maŋ ke, Adama Barrow siita le the last year, karata fo tuta, ate ye a la ɲiŋ kuwolu bee dati wolu la, ka naa wo la duŋ ɲiŋ ɲaamoto juloolu niŋ ɲiŋ kuwolu bee taa to, bayiri kodoolu meŋ naata, i ɲanta ke la meŋ kunna, i maŋ ke a kunna, i ye a ke kuu kote kunna. Adama Barrow a la political party le foloo build foloo, m bee le ŋa a je. While political party i be a build kaŋ, i la institution olu be jee, meŋ ite le ɲanta ka i supply feŋolu la. Hani a maŋ tara i be a bondi, a buka bo i la jiboo koto, bari ite le ɲanta ka i supply feŋolu la, bankoo la ɲatankoo meŋ, ite le ka decision o taa kuwo to, a ɲanta ke la project olu meŋ to. Yaa, i niŋ i la minister si samba National Assembly, niŋ i sonta a la, i ye a approve, niŋ i ye a approve, a kodoo ka naa labaŋ alitolu le bulu, ali ɲanta a ke la meŋ ti, ali ye a ke a ti. Bari ali te a ke la a ti. Gambia, niŋ i naata kabiriŋ a kuŋ fo a kuŋ, police station te jee meŋ a beteyaata. Niŋ a maŋ ke Yaya Jammeh police station meŋ loo recently Kombo area to, doolu ka fiseyaa domandiŋ. Bari niŋ wo nte i ka tara miŋ to, moolu la koridaalu kono. Kabiriŋ a bota, Yaya Jammeh naata, a ye Banjul la station o ɲiŋ, a transform, m bee le ŋa wo je. From the colonial era, police station o meŋ be Banjul, ate le ye a faliŋ, a naata muruŋ ka station doolu loo Banjul kono. A ye station olu taa, a ye i lafaa bankoo kaŋ. M bee le ŋa wo, Yaya Jammeh, a la 22 years o, a koleyaata Gambia diŋolu kaŋ, bari a ye development o samba naŋ bankoo ɲiŋ ne. Meŋ, it is in record. Nobody cannot deny that. Wo mu feŋ ne ti meŋ fo ŋa wo fo. But quand même, problem meŋ ti doroŋ, self-perpetuating. Niŋ i naata ɲiŋ maŋtanayaa la bankoo kaŋ, a ye meŋ taamandi Gambia diŋolu kaŋ, wo le ye a tinna Gambia diŋolu maŋ lafi. Because president meŋ ka moolu faa, moo te lafi la wo la banku kaŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. So, niŋ i ye a je moolu fellapita a la kuwo la at all cost, puru ka ate taa ka a remove, ka ite ki jee. Bari saayiŋ, aniŋ wo moo kiliŋo mennu ye wo dookuwo ke, mennu ye a enable, a la enabler. I te naa muru koteke i ye i sisoo, bayiri m be tembo meŋ to bii, kabiriŋ ko APRC niŋ NPP la alliance, i ye a je ko NPP mu president be siiriŋ santeŋ, a be coalition partiyo, mansakundaa ɲaato, wolu taa mu wo NPP ti, ate le ye a form, ate le ye a establish. Saayiŋ, puru ka combine, ka Gambia diŋolu taa ka i naani koteke, puru i ye karta kesoo dii itolu la, i bota meŋ na nuŋ, i ye muru wo la koteke. Because moo la dookuwo, a buka a bula noo, moo jikoo, a buka a bula noo. Bari, first of all, Adama Barrow wo ye a yitandi n na le ko perpetuating, wo le be labaŋ na a la kuwo to, niŋ m maŋ a taa ŋa a binoo kuntu jaŋ. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. M baadiŋolu, APRC, a la ɲiŋ moolu mennu saayiŋ i be i la wolisoolu niŋ i la briefcase ke niŋ Barrow be State House waliŋ kaŋ. Ali a jiibee doroŋ, ɲiŋ mu example ti. This is a warning. It's a alert to the Gambian people. Kate fawo siita le. Moolu mennu, i niŋ itelu faŋ, i la ɲaatonkoolu ye problemoo soto, i ye i bayi. Ndu me bayi feŋ na, corruption o le mu, criminal kuwolu, i ye i bayi wolu la. Bii wolu le ye i la briefcase olu sika. I ye Barrow ko be State House waliŋ kaŋ. The last person faŋo ka taa wo le keta lawyer ti, lawyer meŋ a ko ate Adama Barrow a ye case file ke, petition o ke puru election o ɲiŋ na ko there is a fraud. Comme mu ate maŋ kaɲee, bari president kotoo ɲiŋ wo le a bula la ate a ye meŋ succeed. A la predecessor, wo le ye wo taa wo la, ndu wo faŋo a la taa la because of muneŋ, a ye genuine loyal soto le, patriotic citizen olu ti meŋ, they only look forward good for their country. They only look forward for their country. They don't look backward for their country. Genuine, loyal. I kana a fo moolu ye ko, I have done it in a code of ethic. Code of ethic. Ite ye a loŋ ko moo meŋ boyita, ite be muŋ petition na file la puru ka wo karte fawo ɲiŋ ka a taa ka revoke puru moolu ye taa election la koteke. How? Saayiŋ ite wo moo kiliŋo meŋ ye wo ke wo ye, i ko meŋ maŋ ɲaŋ na ka sii, bii i ye a la briefcase sika, i ko ka credibility dii ko Ala le wo sindi, bari niŋ moolu la kaŋo mu Ala la kaŋo ti, i kana murutu kuŋ, i ko Ala le wo tomboŋ. Ite wo loota meŋ ye kiitii dulaa puru ka wo maarii taa ka a la kaɲewo tiɲaa, ka null and void, i ko ite ye a ke meŋ ko a ɲanta ka boyi kiitii buŋo to, wo ye soŋ wo la ko, wo la mansayaa la. Ali a jiibee de. Gambiyankoolu, ali a jiibee fo ntolu. Whom are we going to trust? Niŋ i naata ɲiŋ government functionary la, moolu meŋ professional olu teŋ. Ali a kata, ali ali la karta kesoo, ali ye a dii UDP la. Lawyer Ousainou Darboe, a ye bankoo régler. Bankoo ka taa ɲaama, a buka taa kuu. Na bankoo nepotism, corruption, favorism, wo le be jee tiɲaa kaŋ. So ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, sal saatoo kono na Saturday political discussion le mu ɲiŋ ti, ŋa sii ŋa kacaa niŋ alitolu bankudiŋ kendoolu, bankudiŋ mu bankudiŋ kendoolu ti, m maŋ a fo mennu maŋ ke bankudiŋ kendoolu, m maŋ wolu fo de. Bari bankudiŋ kendoolu, n ka diyaamu wo le la, aniŋ itolu mennu fanaŋ lafi bankoo la kayiroo la, puru i si hakiloo faliŋ, i si a je ko morality is very important niŋ i naata national issue la. Ŋa wo taa, let us put that in place. And we work selflessly for the development and the betterment of our greater nation. So ali abaraka. Niŋ ali dunta waati wo waati na YouTube, ali ka ali subscribe, aniŋ ali ka like na Facebook fanaŋ, ali ka n follow anytime. A saayiŋ baa koolaa moo wo moo lafita ka contribute, na WhatsApp number be jee le. I si i la contribution o, i si a record noo, i ye a kii n na, ŋa a fintindi moolu ye a moyi. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, m bee la dookuwo mu, Bankudiŋ wo bankudiŋ, you have a share which is an obligation on you. I ko ite le be a ke la i la bankoo ye, bari kana soŋ i la bankoo ye a ke. Niŋ i ye a ke i la bankoo ye doroŋ, ite faŋo ka bula a munafaŋo kono. Bari niŋ i lafita doroŋ bankoo ye a ke doroŋ, wo le mu corruption ti, wo le mu jenkoo ti, i ka doolu le taa. Yoo, ali abaraka, ŋa meŋ fo doroŋ, niŋ ali dunta doroŋ, like button o, ali ye a maa, subscribe button o, ali ye subscribe, aniŋ alert bell o ɲiŋ, ali ye a activate n na YouTube channel o to, Facebook, ali ye n follow, then ali ye like fanaŋ. So ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, once again, today, 23rd October 2021. Until tomorrow, we'll be back again for political discussion these 2 days. Bari bulletin olu, m buka wolu maa Saturday and Sunday, m ka wolu maa from Monday to Friday as usual. So, ali abaraka.